Ǧeḥḥa d lqayed n tmurt-is. Lqayed-agi ihi taɣ-it, yettmettat ɣef tlawin. Yettruḥu ɣur-s Ǧeḥḥa, la t-inehhu tiswiɛin. Yeqqar-as: "Ah ya winnat, amek armi lqayed i k-yecban, ay yettwawet ɣef tulawin, ahat ad yexzu cciṭan. Steɛqel tura kra, aggad deg wudem n Ṛebbi, d lɛib a weddi fell-ak, mel-iyi ma lhant tigi." Deg lehdur-nni lqayed, ad s-xedmen deg wul-is. Ad yuɣal ad yettweswes, ad yerwi akk lxaṭer-is. Ad tili yiwet ɣur-s, tmeṭṭut d taqeddact-is. Ad tesɛu ṣṣifa tecbeḥ, d tasekkurt f iman-is. Asmi ara twala akkenni, yennuɣna, tin-as: "Acu? Acu akka k-yuɣen a sidi? Ini-d i lalla-k, ḥku." Ini-as: "I yi-d-yenna Ǧeḥḥa." Ay imeslayen-nni-ines, yenna-yi aya d waya, iruḥ ggran deffir-s. Tin-as: "Dɣa d aya kan? Iya serreḥ-iyi a sidi, ad ruḥeɣ ɣur-s azekka, ternuḍ nekk kečč deffir-i. Ad twaliḍ ara s-xedmeɣ, ad terwuḍ deg-s taḍsa, ad tferrjeḍ deg liḥala-s, ad s-tiniḍ mačči d netta." Ini-as: "Ruḥ." Ad tekker ad truḥ, alarmi tewweḍ ar Ǧeḥḥa. Ad teqqim yid-s deg uxxam, ala nettat d netta. Deg netta ma tt-iwali, yemma mi tt-id-teɛǧeb-as, ad yettaẓ ɣur-s yettaẓ, nettat ad treggel fell-as. Ad s-treggel ad tt-yeṭṭafar, anda teqqim ad yeqqim. Tin-as: "Qqim deg umḍiq-ik, a si Ǧeḥḥa ur d-ttqeddim. Ma tebɣiḍ ɣer ad d-taẓeḍ, knu ad fell-ak rekbeɣ. Uɣal ɣef rebɛa telḥuḍ, nekk am zzayla ad k-nehreɣ." Ini-as: "Iyya." Ad yeknu. Ssin terra-s tabarda, rṣrima ad s-ternu, rnu nettat sufella. Ad yebdu ileḥḥu ɣef rebɛa, nettat attan nnig-s. Ad tettdeqqim trennu, ṣrima deg ufus-ines. Ijbu-d lqayed ur yezmir. Yaf-it-id swaswa kan. Ini-as: "Ah ya si Ǧeḥḥa, ayen din d lehdur kan. Niqal tnehhuḍ deg-i, imi ḥemmleɣ tulawin. Kečč d acu-tt tagi? Neɣ tagi d tiḥemmalin?" Ini-as Ǧeḥḥa: "A weddi, lxuf i ugadeɣ fell-ak. Ad tuɣaleḍ akka am nekk, d aɣyul a sidi, nniɣ-ak." Yeḍs-itt-id lqayed-nni, ini-as: "Tigad-ik ɣmant." Ad as-yefk tabcert iruḥ, tamɛayt-iw ɣer deg-s kfant.